anye alu fola kosbe kalfo nya jire jire ma ne la sona bena na wala da mina atakuno la tola ma hinale tando ala jaba dongolu marile kunu yala anka basakale anka onya fo basakale o senfe antunya fe ka anna siri no le nya fo kono amma ko tunye menna akono wole kaseka mangutulu yira mankutu menu ni aliye mankutu yala amra mankutu kenya semankra kono men yin nembre ke mankutu tunta ani anrata yese ka dron ka krenete akoroni akapakri gulo sisan anya flango mankutu tunta ani mankutu narata amungo so mankutu bete nyaklema aya fe ka wo gundule fo inyana yoroni ndo ya hakilla amra seman fa kan koroma koni faida atoye fitfitne ndi anyo fo wala sa ambese dona busula no chwa mina ako ko mankutu tuni ni anarali gundu gundu membe mankutu tuni na ani anarali la muna ni ko senka foko bombilibile utuma andi bon sebe adana kabanka bilibile sebe adana koni ni ko moba andi mo sebe adana andi mo sebe kaban ka atodi batun wala dro ka batun ala Kenya woro mune ya kala ay narala dola koni ka abodola anya fe ko foni akan wole mako mangutu tunta mangutu siamambe ukura siamambe ulu kodo ye lona hamante ka alatin ye hakilila adana ukura niya fotron ambese ka alukoro lon wala ka alukoro latin ye ukura ka i hakili ye asubi ka foko abe nefola katre amatun tola yo menu kufoda sando sisen ukura anya mangutu siamam fo sando anna finge basakale ka ko basakale nye yanka mangutu menu foye la maroni ko jang ani nyen ani kodo ani sudun ani bilibile komi fenjang ani fenyen ani fen kodo ani fen sudun ani fen bilibile yalo bilibile ani suduman ani kodo man ani nyeman ani jaman yalo ni ofotron ambese o nyaira kaso hala matun fena koni abaka tuna fena abina la krata re ka ko bonjang wala faninyen amante moba kodo wala sila sudun amante kamerin bilibile wala bom bilibile koni adana bilibile suduman kodoman nyeman jaman bawo alfo aludana kano wote kodo bure dila aluma bero kodo ni ka alfo aludana kano halbi ali kodo mendila alni to frana nyonka albafal dana al kodo klimpi wala dai ko binaza ko bombilebele ani bilebele sila sudun ani suduman du koro ani koro afani nye ani nye bonjang ani jang yala obera dene ale koro klempere sisen agolo ko ute koro bure dila aluma bero fo agire koro wala alatin asiamano awle ale koro klempere wala wole na mangutu su wolu kuma den kela denjela ladi men ka kan ka sebe akola ka tun mangutu tala akana narala okoro ikomi ale zira ka independence ro ka sika famya adana anyine wolo sebe buloma ebe ale sebe tumasi ya sebe adana kenya wole kai kelen flana mangutu tumbali okoro mente tuna dado furaka ko mangutu tumbali mangutu siaman fana be ulu kuntrun fote akoro dila ni ka a dron fo adana wonya mainte iko ba ya se ko mo ba wala duba wala cameroon ba anye ba men fara cameroon kan wodi wala anye ba men fara du kan wodi anye ya fo me ko kuma ba iko kuma siaman anye ba men fara kuma kan wodi sisan ni du ni kuma ni fen wol boyen ka fo dron ka fo ko ba wala ay koro men di la to wolu fe atana na la koro wodlima abela men di ma dron wole gisladi oronado ye gisla di ma o koro le ka fo ko alla yini todi mo ba ko slape wala du ba ko slape hamante kuma ba ate koro wodla yoro re ko akoro do latin su te yela aro koro ay men di la komi ay molo maya men fola mo fe ka ko mo ba wala atodi finke jamana ba
amante koba ay koro men dilaye iba fa kelina halita koro wala tin banzai ka fe lati koro ka asobi hakilla formundo la ka fo ka be bonya ni daraja ni fene fo o tekala ay ko mi o tekala o koro le ko kuma den suwa ale tse ka independence ro at se kala dana fe katun adulu jire ye koro le idala mente ale tari kala ka iba fa dana a koro le idalila men ni a koro teklini abake tolu fe wala kuma suwolu fe amante mangutu fe o ko le na mangutu suwolu kuma den kela denjira la balidi o ko la tisika al ter jira la oro aluni deren fele ka kan tuma pe kal ni fengre dere nyon fe kanya o men ka kan kanra denjira la gbere la kani o ko vocabulaire gbere meye na besi fola adana independamment o ko ale ka kan ka nara wole la otuma ka ni o ko aka ko fara o ta kan kal fokleni bo wole na mangutu suwolu kela naratari bo koro wulina anyina ka alunara tola wala kuma suwula amante mangutu la aliyal koro fara menka yo narata kufonen teminen benyame ego me anka narata men kufo sanfe o yemune di lamaro mangutu ba ega ni anka ko ba akrosi ni go ka ko mo ba kuma ba tama ba atoli namfulu ba oho ba e koro mendien yi hakli toro ya fo ada natin dron ka foko ba oho atan lawul dida abe men dron di mayan ole mo ba ogoro mo na hamante jisla o kasron no alla yin tori fe bo ko ole na mangutu femve na nya suni ka ole na ulukala mangutu narata di anakano bo ani anya fusan ko ma yala ni ko ko ma ikomi na se ko jima ani koma ani atodi ika mala la fenvenkan jima koma sema gbema fenven wodi wala kafoko jiye mena wala ko mena wala memo la mai memo ma oni anyondolo kuni ni ko adana kafoko mai memfola woli ba ka ko na kamasro mma ogoro ko na mba ogoro ka ko mma obema kala kan anya fola mema bibi na ka ko horo yalo horo tan na kani oho koroman ale maklen ne fola horoma bo ale sinale joni o kuson mati we fola atodi alama mati okorole menu ye alujire nye na alujire tari horolu uluti yalo o maganke mo bre ni ala irete o ko so ay fala ala ba ka ko mati o ko le ka boko horoti o ko ni tumane ngele wala bawo anu menu fra e dukolo kaya anye sila anyo njo nyala o ko so john we ata ko ni john memulo we john matiri fra ali sisen ko mi we john fa disa john fa o john fa o fana todo le fana e ka foko mati mati o ko ka honti koni alla nyini ye ma mendi wo ye kunguru nedi me ha ida ka ko ji fe na yomi jima wala ko fe na koma wala anya se ka fonko atodi mo la ma ko mi membe ko mi mo ko ni mo te o ko ni ka ma fo ada na be ko di ora amba o femfenye ko fara ba o kan wo le jatim na la lamro yomi kunguru no menu ka kan nara kunguru femfe na anya o ka ako fana kuma fana ye gireti ko fala boko na fara ko ma ko ko le gireti ko ko horo bo atoli ko do nyole ko kelen dana tenen dunte alla modi men latin ye te gambuluma ko yo ule fala ko kunke akodo lu body nyoma anara do nyonko kuma subuko yo tizen anna mani ba fola nyame kawdi nguru na tin ubela denen kan narale o yomi anya fa sen ko nen ani ning ani leng kala kan alukoro lu sebatinente muna eba ye tolla ay kodo mendila ani ba ye kuma so la kodo mendila ni ba le mangutu la ali kodo mendila kelente lamaro anna ba men ko fola ni ka fo ko mo ba ko mo men baleri ka bon ko ni ka fo awura abonya le fola e molon ko ni ka fo ko kuma ba ko kuma siama ay siama ne fola e oro ni ka fo ko nem fana wala ning nani ning wala leng ko be kuma kele oro dening
okoro ko den do mani o le fala wa ni ka afra to kan goni ko ni ko kan ko gbosini wala gbosinen okoro men gbosira kaban okoro abafra berbu kan kuma subu kan akodo di le manka kenya ko frama andi a haklito yoro do ora nante binaina mangutu dolu dundumako mangutu dolu be dundumako yalla okoro alla alu dunduma bara doli kaben al kenyama mangutu tumbalilu ni teralu sente alla kalido kumbudun ka ya ye lula yala ngoro anye mangutu la kalilaso ni anko ka mangutu la kali alla kalilang woye iko mi feme bomba ananko akabo ni ko akabo okoro le ka ko abomba otrontere ko ni femfe ale bomba obedi okoro akabo be alifoko akabo sisan jaman akajan doman akado oro ka ole ye mangutu la kalila ko ni kao woni ya obekelindi ebi sika foko akabo wala ayabo akabo ana ayabo be makle ayebo mna dise ke efra dika ko ayebo obekelindi yo akasudu ayado katu kata onyasa bon sisan I haglitola noko mangutu tumbali luni tedolu sente alu lakalido anna mangutu tumbali men fula ikomi nabra ko mangutu tumbali men ko do sira nyaila alu dana ikomi ka fose ko bilibile atisifula ko akabilibile atisifula ko akabilibile utisifula afo ka ko atoli akabilibile utisifula atisifula ka ko akagbe utisifula ikomi anya ko gbema akagbe utisika fo oro femven ni aye tumbalidi ultesona lakalla yomi anya akabo ni akaja ni akado ni akatelimen fola antise fola ka ko akabilibile antise fola nya suma mangutu dol fra be ul koro yele manale kaben alu tunyo ni alu naranyo kenyama o koro alu ye nara mena o yede mengalale ka kalu koro yele manso akoro tetla nya klima iko minen ning ling ring anumra o fokoroma ko ni ku ka ko kwesinen membra gosi kaba ko ni ko denen ko ko den do manen kwesinin deni ko kama so den o tejet la kuma so di o ko so adoya fola ko ni kwesinin ko ko ka membra gosi kaba wala doya nin membra doya kaba kala fea ora bafra kuma so ka ko men la ana bafra to ka ko be o tekleni akoko la kala denen men ye den do manen di o woni denen te ko keledi men ko iri den siamantiri o kamazron angon ko den ka fo ko den ko do jira men deni mo ibaya imeno ko me do fayin anayin o ko do alele deni ro den tola male yoro o do adi sifo ka fo ko karsa denen o ko do karsa den do manen kamazron nem frane tole ka deni akoni ni den la barda da kungure do menu tegleni yomi antara yiri sundo so wala mangron sun aya den anya jire jire ma ya fo fana ka ko deni wala denen hakilla o korole ka fo ko den yimena kaba o korole ko den yimena kaba muna kaba so den men fo na yiro do yi kuma so bole woni ba afala ka ko abra de men wodi o fola yiri la ka ni fen tollima ko te fola moma afala mota ko abra moy den na wala abra den so kaba so den jire jire mota le wala bien ni ma fe wul denjere jira me ko yiri talu wul tawli keli tole di ora abra den ani ora rifo ka ko adene adene ko ni malle o ko le ka fo ko denen ko den do mane ora nemba fra to ka ko men la na ba fra kuma suka kilintani haka ka to agritoro mangutu da man folalu kenya te alla tuntayani nanataya dosala o ko mangutu men da man fola anno amra temi olukan yirikali mume bera dene woldo ko wulade ma fo ko te ala tunta ya ni ala narata ya ko to sala nya susukan anno amra temi tunta ni narata ante sela kan tuni akufuna mangutu di malo ka mafli yo to adi lasia kungudun lula yo to alu to jire bade adi to jire bade jamayalana o wetuna alelela kato to sisan
akoko furuba to yumi to adi malo adi mafri yumi mo kala jala subo kata unyama yumi amra malo ni mafli lo chwa mina oro ko mangutu fana ko fana mafli la yumi bilibile wala bilibile siaman aha do kata unyama aha ikomi do ma aha oro ko mangutu fana wudi malo adi mafli yo furuba to nyamenga kala kan ni mangutu farada to kan nkodo eba ka wo lasiala mangutu drone lasiala ali se ya foka ko chebrana we kekelen na nodi chelu brana ukoro ina jamalandu inubla chela chebrana ko ni ko ka se ko chejan brana nkodo idi tofo kamangutu frakan jamalan ko fara mangutu kamtu tofa na iwo sadu na wuliro atayumi kandulu nyame bo kandulu iba jamalan bla iko biba to mangutu iba na jamalan ni okoro fu to ka jamalan do bla wala ka banka jamalan do fana bla atori mangutu jira fana la iko mi ka se ko chelu jam lumbrana kandulu ya flatene iko fara bukando iko foto bukando dia goya fuka atori jama lambla to ni mangutu bela kuran ta tete e baba to mangutu la dron jama lambla la mangutu la atebla to lam tal be wasa na jama lamblo yo ka foko teleba kuda ogoro ordinateur kuda ina ordinateur kuda men fulani o kan ni kelene ko ni ordinateur kuda se male ya fula ka ko teleba kuda lu ko ni iti sa fula ko teleba lu kuda lu isi ko mi ka ko teleba kuda o ti se ka fo o ya dana jamalan kelene ma o ka wobla alflala o be se ka alfla ma kunya ikomi keleden fadinu o ko keleden menu ka fadi anya jire ire ma o ti safla ko keleden fadinu aha muna kama soro fani me mangutudi yo dora ne farala to kan ka banka adude jamalan kelena aha anni kan tolu bone nyoma yiro men do dolle wodi fana ni dama folale ka fo ko mangutu membe dama fo jama kotoro o yo checheme aha ora ni anka mangutu dama folalu fara tolu kan jama elante na lawdo fe ngoro ora ya fala tro ka foko chelu basite o ko ni ko tro ka ko chekele yalon halbi mun chekele no ko ni chefla yalo anna jama yala dam la flale ma anyinante ya foko cheflalu wala che sabal wala che tanu ya fala ka ko che tan che mo che bisba ora jama elante na lae ni simwa abra bam etese ka fala ko nisilu mwanu wala nisimu mwanu ba dama ye yirika breyale fola danate buluma o siyalan lute danateli ulekera kama zo anye lu wala umen fola na kano ikomi chelu chewu uya irela ko akasia o koni ajate meni tigitigi lu fana tisila fola o korole dama fola ulle nala kara tigitigi fo anya jire irema aha foka yirika lata min fo kilina ogoro ko lu wala we yirika lata min fo la kilin dron la ate dogore kala ko oho ora ni amra seyin ni ala sona andi alundo kono ka misen kilinima on ta fe kan ni anna wala da kura ke jajul klini ta fe kan ni anna wala da kura ke jajul klini nye ni lasa kabanka alamene koni mamrali ne jira le buloya aha alun kono misengelen